aliaka na pinarahamaol ni debata. Ditahir rohamuna donuaing naing marbagas. Alay dang tamahala Kristen marbagas songon na sotumada debata. Atong tangihon hamu majolo hata ni debata taringot turuhut pardongan saripio di hala Kristen ni. Jadi dito pada bata majolo mai tumiru rupana. Rupana diteruat to debata lahomano pa ibana. Bawa dot boru-boru na sida ditopa. Duk ditopa debata jol mai di do ibana ma. Dang denggan sada bawai pucung. Hubahin ma di bana sada boru-boru pangrupi di bana bahin akupna. Alai sian bulan hidupe di hatotopanay bawa dot boru-boru na sida ditopa. Alani tadi kono ni bawa do amana do inana patopon dirina tunan yolina. Nega besar daging do sida na dua. Asa dada dua benasida. Tung sada daging do. Akup ni didok Tuhan Yesus. Ganub na paulakod na niolina. Yesoy na marmainan na palakupos sa do. Pangalakup do ng namabuat na sirangi. Atong na pinadomo ni debata dang jadi sirango di jolma. Songnodo didok debata tubaway hamua kabawa. Hahulong hamuma pati hutama ni besongon Kristus na makahulongi huriyay. Jadi na mga lihod diri na humukopsa. Unang muruk hamu dopat nasida. Ikon marro hamu madohay nasida. Sangap bahin hamu nasida. Songodongan paneyan di hanguluan na surasuda. Dungi songodo dok hatali do batatuaka boru-boru. Diuloy kaparupuan ma. Bawa nabi songon panguloy na di Tuhan ni. Ay baway do ulo ni parihutan na songon Kristus ulo ni huriyay. Ikon botor, porman, toman, mardongan halabohon. Dot hademahon ni todi parangin di boru-borui. Iman na arga di jolo ni debata dohot di jolo ni jolma. Atong songon akka na maraparangihon hata ni debata maham. Sumulukon para sinirohaon dohot habasaron dohot hasarepon ni roha mahamu. Masih pauniunian mahamu dohot masih asiasian. Saluhut riting ni roha muruk rimas panonggahion dohot pangcahioni daoma sian hamu. Alay dikijang ni saluhut nai masih haholongan mahamu. Ay ido rahu-rahu ni nasundingkan. Dugi dame na siya debata ima mangrajay di bagasan rohamuna. Jelas saluhut na binahimuna marhiti-hiti hata manang pabahenan totong may marhiti-hiti ko rin Tuhan Jesus asa ibana mangrajay rohamuna dohot ulaon muna. Atong nunga dibigi hamuna dua bi hata ni debata taringot turuh ni pardongan saripio ni. Na manukun maaw nuway jumolo diho ale pangoli ananda prima penggabian. Olo doho makajongjokon di jolo ni debata na boto saluhut. Dohot di jolonya kadongan na pumurison. Na di pangdoro hamdo si Eti Natalia boru manalu na niririmon gabedongan musaripe. Olo doho makaholongi bana siya nasa roham. Dohot mangulahon siya nasa gugum. Huhut maraparangihon parangin na badia rap dohot ibana. Naolo doho mga juajurot hagalyon na tungsura humurang parangena. Jala naso tupa paulahon manang tadi kono mo ibana pay madisirang hamatian hamusugot. Murunong sadaroham ananda prima panggabian manguloy saluhunay alusima.
na manukun maaw doho diho alenang eti Natalia boru manalu niriri ni si Ananda Prima panggabianon bahedongan nasaripe naulo doho makajang jokon di joloni di batanaw boto saluhut dohot joloni dongan na pengurison na di pagdirohamdo si Ananda Prima panggabianon gabi sinodukmu olo doho makahulong ibana siya nasa roham doho marapangalaho na ture maradopon ibana dohot marparangihon parangin na badia pabohala Kristen ho jala naso tu pamahilolong ho manang tadi konom mo ibana paibadisirang hamatian hamusugot Murunong sadaroham eti Natalia boru manalu manguloy saluhunay alusima atong masilhon ang tangan siya mo mahamu. Naposo ni debatado aw na mabuan hata na tuhamu. Marhiti-hiti goar ni debata ama. Anak do todi perbadia do madok na pinadomu ni debata dang jadi serangon di jolo. Amin. Di pasu-pasu jela diramoti Tuhan de batama ho. Disodakon Tuhan de batama buhina Tuhan jalasi marohada bidaho. Idopakon Tuhan de batama buhina Tuhan. Dari pasaor homa damena tutodip. Amin. Untuk Ananda dan Eti, tanda sukacita dari gereja HKBP Resort Batu Haji Lama akan memberikan kado yang besar melalui firman Tuhan Alkitab yang disediakan oleh gereja. Kami mohon sebagai majelis gereja, kalau apabila ada masalah di tengah-tengah rumah tanggamu, bukalah dan baca. Dan kami berharap jangan baru terus Alkitab ini. Ngerti ya? Kalau baru terus berarti nggak pernah dibuka. Ya, mudah-mudahan kalian bersukacita menerima ini. Terimalah kado dari gereja kita. Amen.
Tatangyakon ma nasida na dua, naong majalo pasu-pasu pardongan saripionon, asa di pasu-pasu di bata, parsaripion nasida tujuluanon. Ali Tuhan di bata ama namin na badia, jalan na sumurung. Kutangyakon hami rumah tangga ni Ananda Prima panggabean, do etinatalia boru manalu, naong hot ripe sadarion. Palawas manasida marlas ni roha, jala di bagasan hasatiaw ni parsaripeon. Sinudangan ni holong ni roha, nasiyan Tuhan Yesus Kristus Tuhan namin. Ali Tuhan Yesus Kristus, parohay manasida, asa marhaposan Tuhan nasida di nasa gulmit ni ngoluna, lumobi mga dupi panosak ni alogo, do galubang ni parnguluonon, mulutong ropya kapangujunan, dot hasusan, pamonang manasida, maralohon akka si pangagoy, pargogoy, tukoli jala apul-apul nasida, uju mga dopisi taonon, dohot parokilon, asa manahan jala satia manguluyho ganupari. Ale todi parbadia, sungguli manasida, asa sa ingot marsaor tu hatam na badiyay, ajari asa sa ihot jala uduk tu patik do humu, paringgas nasida, asa ukap madohot ya kaparmingguon, do tupunguan niyaka na porseya. Paso-paso ng akanatoras, do sudi si solhot ni dongan nami, naong hot ripe sa darion. Paso-paso ng padalan ni adat siya na mamuka sa ato na paujukon anon. Sa kabedalan ni parsauran nauli na dinggan, patubuholong masikaholongan, ni rahon ni mudar ni Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Ale Tuhan, rumah upasat kami nasida, pasu-pasu asal nagabeho ni anak mo guru, ipas dalam mangomo di ulang setiap hari. Sa tubuh binobara, inaubanon, argomodo nasida, inamanuan, inibaritaon, nagikor Tuhani, nasumarhagin, abay ng sasunin. Jongjong mahita saluhuna, tatangyakon ma pilayata, ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo harorwani saluhut, sinolehon na dinggan, do nasa ulibasa na mauliutus. Upasa tawi masiyan na nilihon bito kami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na hutus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asa prasya kami pilihanon, pati bulhon harajawmu, di tonga ni huriam, dohot di portibion, buhay marohanami, marhite hite todim, asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mitu hami, asa lam grigirhami madop maulihati tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin, ramahita martangiang, ditangiyang ali ama nami.
Aliaman namin na di Bandua Gijang, say pinarabadia magwarmo, say Roma harajaon mo, say South Monomenroham, di bertongang sunod di Bandua Gijang. Leon matuhami sadarion hanguluan siya pare. Diusan mga namatlusa Tuhan. Tuhan kami hidup di pangkunan. Bandua mahamsan pangako. Ay honor prarajaon. Doon nagugo. Rodi hasang hapos sa liling-liling na. Amen. Asin ni roh ni Tuhan Yesus Kristus. Holong ni rohani di bata ama. Dohot parsauran ito di prabadiama. Madongani hamu saluhuna. Amen. Oras madihita saluhuna. Kudul mahita manginang. Dung haluar hita anon, siyan bagas na marion, na mangotang mahami na marpangiduan. Asara marnilang nilakka manyan, hamu rapdo tami, tuinganan ng huparari hami, ima gedung serbaguna, hagabebe resort kapling lama. Disima hita amang inang, laho mangan idan alas dohot minum ais tio huhut lao pasahaton adat ima adat siapa takot tai mangalehon dohot majalo sian rajani hula-hula nami rajai marga manalu songonima naboy kupasahat songon hata moliate sian paiduani suhut paranak ulahan nami moliate gorang butima. Na hormati kami para halado ni Huria HKBP Batu Haji Lama. Na hormati kami amang Padita Sibarani. Mau lihat ma di Huria kubere kami uli jala denggan imatutu di nama jalo pamasu-masu perbagason hela nami nang buru nami di Huriot. Suak songoni dihamu na huhaholongi hami. Donga tubuh nami boru bere nang donga sauta. Tarlumobi di hula-hula nami do tulang nami. Di nama naksihon, di nama jalo perbagason sian huriani Tuhan. Ima tutu, ima boru nami, dohot hela nami. Dia kadamang dot dainang, duk saya non sian huriaon, rap udur mahita, tuinganan naung sediaho kami, ima na sinediaon ni pamurun nami paranak marga Panggabia. Ima tutu di nama jalo adat do mangalian adat na hobar tulauta. Akhir kata siya kami mau lihat masa luhutna di Huriaon nang soni di akadamang do dainang di namang uduruhon hela nami nang boru nami di nama jalo pamasu-masuhon parabagason sian huriani Tuhan. Horas maita saluhutna. Ya semangat pak keluarga tujulo sampai sejalangan kita.
asa dibuat itu gereja. Handphone